Nos mester usa nos energia den forma mas inteligente y den forma sostenibel, haciendo menos daño posibel na medio ambiente. Pa di tres aña consecutivo, Gobierno a articula e vision aki den e Green Conference. E conferencia ta carga un mensahe di concientisacion riba e importancia di desaroyo sostenibel cu asistencia di oradornan di caliber. Nos a haya diferente sprekersnan internacional y nan a bin trece nan view tocante e ontwikkeling na Aruba y nos ta nos ta hopi contento cu nos ta haya un reafirmacion cu nos ta canando riba e bon caminda y cu e desaroyo cu nos tin na Aruba eigenlijk ta birando un voorbeeld internacional pa otro paisnan mas grandi cu Aruba cu ta duna un bon exposure pa nos den futuro. Loke e Green Conference y su resultado ta ilustra no ta un compromiso unicamente pa energia sostenibel, sino un compromiso pa cu un sociedad sostenibel. Ku mester tradusí den mas ku progreso materialista. E mester tradusí tambe den e progreso den e kalidat di bida i desaroyo sosial i e forma ku nos ta asumí responsabilidat pa nos planeta i pa futuro generashonnan. Utilities Aruba ta e weso di lomba di e organisashon di e seshonnan di e konferenshanan Green Aruba. Durante uno i dos nos a propagá hopi e idea pa introdusí muchu mas sostenibilidat i energia renovable den nos komunidat, den nos grid, den total. Awokinan nos ta den Green Conference tres, nos ta buska moda di kosechá di loke nos a sembra e promé dos añanan. Tin proyektonan konkreto ta biniendo, e car parking na airport, e PV lab na API. Nos a inaugurá e Smart Community, dus bo ta hayando proyektonan konkreto ku ta bini. E Green Conference-nan ta siguiendo dos trayekto spesífiko. Na promé instante, e reflekshon general ku ekspertonan grandi riba unda ta pará awe pa krea un sosiedat sostenibel, pero loke a para bira un kustumber tambe ta pa realisá kompromisonan grandi durante e Green Conference. E aña aki un di e resultadonan práktiko di e Green Conference tabata e asina yamá Distributed Generation Agreement entre Elmar i gobièrnu. Ku esaki e konsumidor residensial por instalá dies kilowatt na unidat di energia alternativo i sektor komersial por interkonektá ku shen kilowatt riba e rèt di Elmar. Esaki ta krea e posibilidat pa sistemanan un tiki mas grandi por wòrdu konstruí na kas, tambe den komersio, ku ta hopi interesante pa komersio en general. Pero e parti mas interesante ta ku awor aki si bo tin un surplus entre lokual bo a usa i lokual bo a produsí, bo por laga esaki bai riba nèt bèk, dus riba e grid, anto bo ta asta wòrdu kompensá pa esaki. Esaki ta hasi el atraktivo paso bo regreso riba invershon, return on investment, awor aki ta sumamente grandi. Ku otro palabra, e ta bo ta paga bèk bo invershon hopi lihe. Un proyekto asina di sinku pa dies kilowatt ku ta kosta relativamente basta plaka, tabata tin un un regreso riba invershon ku tabata banda di diesinku pa te ku bintisinku aña. Awor aki E ta entre kuater ku seis aña e bandanan, ku ta algu sumamente interesante paso esaki ta hasi un proyekto di ta unu hopi fiabel. Nos mester realisá na un gegeven moment ku e picture i e problema di e kos kinana ta algu hopi mas grandi ku tur kompania na Aruba, abo ku mi i nos kartera. Ta algu nashonal. Nos ta gastando hopi fuel pa dia pa traha awa i koriente. E web a hasi un tremendo trabou pa baha nan nan konsumo di fuel pa dia, pero asina mes awor aki nos ta na 3600 barí pa dia. E preis pa barí aktual ta 107 dòler pa barí, anto esei ta riba 360 mil dòler pa dia. Esei ta 640 mil florin tur dia ku nos ta pagando Abo ku mi ku tur kompania na Aruba pa paga pa fuel na Aruba. Dus 640 mil florin tur dia ta sali for di nos ekonomia pa paga ku esei. Ora bo kalkulá esei ta riba 240 miyon florin pa aña. Energia renobabel ta un direkshon ku gobièrnu ta persiguí ku hopi pashon i den e inisiativa aki ta purba na kada momentu pa lòs mas di kombustibel fosil. Un parke solar den e área di parkeo di aeropuerto tambe ta un logro práktiko di e Green Conference 2012. Un parke ku lo produsí mas ku tres megawatt ekivalente na e konsumo di koriente di 1500 vivienda. E proyekto di e solar park na aeropuerto Ta uno sumamente interesante, paso e lo ta e prome proyecto caminda energia solar lo bay wordo usa riba un plataforma mas masal. Esaki ta cay bou di Elmar, caminda ta bay tapa full e parking lot na aeropuerto, cu ta haci'e mas atractivo pa esnan cu ta pone auto bou di dje, pero na mes momento e ta bay produci por lo menos un 4 pa 5% di demanda total cu ta wordo usa door di comunidad den su totalidad na Aruba. Esaki un bes mas ta den direccion di energia berde cu gobierno di Aruba su maneho ta y ta bay garantisa tambe stabilisacion di prijs na momento cu e prijs di zeta ta fluctua y ta keda aumenta. E pueblo den su totalidad lo mira e beneficio di un stabilisacion di prijs. Awor aki nos tin esaki pa cu electricidad cu awa cu ta wordo produci na WEB, door cu a haci e garantia nan, e hedging cu compania nan di seguro, pero tambe door di drecha eficiencia na WEB cu Elmar, pero acerca di esey, nos tin, por ehempel, e Parke di Molina number 1, e di dos parke cu tambe bin, y e parke di energia solar, cu tambe trece mas stabilidad den e swings nan di prijs cu ta wordo afecta door di influencia internacional. Nos a logra, den 8 aña tempo, un reduccion di 40% di consumo di fuel oil, kiermen nos dependencia di fossil fuels a baha 40%. Lamentablemente, nos consumidornan no por ripara un cambio grandi di esey, pasobra na momento cu nos ta bahando nos consumo di fuel oil, door di haci nos parke mas eficiente y door di hinca renewable energy, e Windpark Vader Piet, na mes momento, e prijs di petroleo a subi, of di heavy fuel oil a subi di 36 dollar pa 107 dollar awendia, kiermen un aumento di 290%. Y nos a traha duro pa baha casi 40%. Un otro consecuencia practico di e Green Conference 2012 ta inicio di asina yama Smart Community den area aki na Kibaima. E ta duna e oportunidad pa desaroya conceptonan nobo, test tecnologia y modelonan den un ambiente sigur y aplica loke siña riba escala mas grandi. Na mes momento, e un indicador pa otronan cu kier sigui e desaroyo aki y ta cuadra cu e tema di Green Conference ta Smart and Sustainable. E Kibaima Project ta un project sumamente interesante, un smart community, caminda tambe pone un sistema eynan, caminda e compania di utilidad, awa, electricidad y telecomunicacion, ta wordo nan sistema, nan servicio ta wordo geïntegreerd cu otro, integrated, caminda tambe tin un smart grid, caminda e casnan lo opera riba energia berde, cu tambe ta manera un living lab pa mustra Aruba cu nos tin cu haci riba escala mas grandi pa nos por avansa den nivel despues pa tin un sistema mucho mas sabi pa um, um, opera e utilidad na e cas di nos y cu nos tambe un smart grid system cu tambe ta sustainable. Aki un aña y mey, tur cas ta cla. Ta un, nos ta yama den prome instancia un laboratorio humano, un living lab. Y no tabata klinkt asina bunita, nos ta yama smart community, pero ta 20 cas traha cu state of the art di tur na eficiencia di uso di energia, energia renovabel, con ta anda cu desechonan di bo casnan. Dus un modelo cu nos tambe siña haci pa traha nos casnan nobo y cu nos por siña haci tambe pa adapta e casnan existente asina mas eficiente. Cu tur stakeholders, na manera cu yama, nos a traha un roadmap cu ta crece, cu ta keda incrementa gradualmente e penetracion di energia renovabel den nos uso total. Anto, hopi proyecto awor identifica y manera nos ta na caminda, mas proyecto tambe acerca. Anto, ta un roadmap cu nos ta traha cu ayudo di TNO, pero cu WEB, Elmar, Setar, di gobierno, pa nos crece na un grado mas halto mes di energia renovabel den nos totalidad di consumo. The biggest progress which I see is in the institution Aruba. The fact that all the parties which are important in terms of energy management, energy distribution, energy production, that they all agree we have to go towards a sustainable direction. That's unique because normally you will have those parties against you because they are the oil parties. They earn their money with the oil or with the gas. And now they all agree. That's phenomenal. And I think that's really, really important. And next to it, of course, you have some really targets which are really there. I mean, you have the wind turbines, you have the smart community startup with Kaibama. It is also tangible. But what I like also so much is that not only just you focus on the energy, you focus on the value of the island. I mean, you make Oranje City, you make it better with a little tram, with a little, the style of what it ought to be. Wubbo Ockels ta e promé astronauta hulandes i un embahador pa desaroyo sostenibel for di despues ku el a bin bèk di su vuelo espasial na aña 1985. El a partisipá den tur tres Green Conference den un esfuerso pa yuda Aruba bira mas sostenibel. Na momento di hasi referensia na un komunidat ku ta eksplorá i karga un desaroyo sostenibel, esaki ta su perspektiva riba kon e lo impaktá nos bienestar sosial. The most social power delivery plan is the sun. The sun is for everybody. It doesn't cost you anything and it is abundant. Especially here in Aruba, you have abundant energy. And you can have fun with it. And that's really what I bring, the awareness which I want to bring to Aruba is that the sustainable track is a track of fun. It's an attractive track. You can have your technology, you can have your financial schemes, you can have your regulation, you can even have your urgency, but you need the heart of the people. Then it starts to go fast. And I'm absolutely sure Arubans, they have an origin and history for pleasure, from happiness. So if they start to understand that there's even more happiness than they have today, and particularly those who have more difficulties socially saying, that is really a beautiful goal. Each solar panel on a house where people live, which have very low income, is fantastic. It is the first thing you should start doing. And I'm sure Mike Eman agrees, and he's working on that. The solar energy is a social energy. It's for everybody, and it is free and abundant. Pero ademas di solo, biento tambe ta relevante den e portafolio di energia sostenibel di Aruba. Desaroyadó di Parke di Molina na Vader Piet, obviamente ta kere den e konsepto di energia sostenibel i energia di biento. Komo Independent Power Producer, e ta suministrá koriente na web via e fasilidat na Vader Piet. Den e promé Green Conference a start kombersashon ku gobièrnu riba un di dos parke di molina. Pero, dikon biento ta relevante kompará ku otro fuentenan no fosil pa produsí energia na Aruba? The constant sources are oil-based. As since I have never seen the sun shining at night. The wind is here definitely at night as well. Biomass, well, there is no agriculture in Aruba. And for biomass, you need awful lot. Hydro, no, there is not sufficient rain nor mountains in Aruba. So the wind is the most sustainable. The winds are very constant here in Aruba. The trade winds are always all year. It's only in this time of year, October, November, September, where the wind is a bit lower and sometimes drops entirely. But the rest of the year, you know from your own experience, the breeze is always there. Un isla chikitu, tumando pasonan grandi. Na momento di kumpli ku un agenda hopi ambisioso riba avenida di energia sostenibel, no ta tumando responsabilidat únikamente pa nos, sino pa henter mundu. Un responsabilidat universal. Pasobra éksito di Aruba, lo motivá otro paisnan i otro lidernan.